Nyob rau thaum ntawd ces nyob rau lub zos Dej Suab no los kuj yog ib lub zos uas muaj Hmoob nyob thaj tsam li kaum tawm yim ntawd lawm thiab. Tiam sis mas dhau plaws lub zos no tsis hais raws dej nqis hav, raws dej nce toj, mus rau sab ntug dej twg los ho zoo loj loj tsaus nti xwb. Ces thaum uas lawv nyuam qhuav xub xub thawj los nyob los lawv yeej pom pom tsov kawg nkaus li thiab. Tiam sis nyob rau thaum uas lawv nyuam qhuav los mus nyob ntawd ces lawv kuj los mus ua tau vaj tau tsev zoo thiab kuj ho los mus nyob coob leej ua ke. Ces lawv kuj ho tua tua ces cov tsov no thiaj li tawm khiav tsis nyob ib cheeb tsam ze ntawm lawv lub zos ntawd. Ces tom qab thaum uas lawv twb los mus nyob tau thaj tsam li ob lub xyoos tom qab no lawm, ces thaum ntawd tab tom yog lub nyag uas cov txiv quav qaib dub ib siav siab tas kev li ntag. Ces nyob rau ntawm lawv tej qaum teb kuj nyob tsis deb ntawm lawv lub zos ntawd xwb thiab. Ces cov txiv quav qaib dub no mas txi ncw ncw tas kev. Ces yog hais tias tej hnub twg tej laus lawv mus ua teb tag lawm, tshuav cov me nyuam yaus tej tug ces tseem yau yau xwb, ho muaj tej tug twb kuj ho loj txawj nce ntoo lawm. Ces tej tug ntawd lawv kuj ho tso zov cov me nyuam uas tseem yau nyob tom tsev. Ces lawv yeej sib pha mus de cov txiv quav qaib dub ntawd noj li. Mas cov txiv quav qaib dub ntawd mas ua ua ntshav tas kev li ces thaum ntawd ces me nyuam yaus xwb ces tsis paub tab lauj, mus de noj ces tsis yog noj es tag es los tsev xwb, ho noj tag ces muab cov txiv ntawd coj los mus paim pleev ntsej muag pleev di ncauj, pleev tes pleev taw mas tib tug niag npaum nkaus li lo ntshav ho npaum nkaus li niag neeg tuag xwb. Ces thaum no ces muaj ib hnub lawv muaj li plaub tsib leeg me nyuam yaus ntawd, lawv txawm mus de cov txiv quav qaib dub no noj ces noj tag ces lawv muab pleev npaum nkaus li ntawd ntag. Ces nyob rau thaum ntawd lawv muaj ib tug yawg laus laus nyob rau nram tsev no, tus yawg ntawd ces yeej yog laus lawm ces lawv tsis coj mus teb cia so xwb. Tiam sis tus yawg ntawd mas yog ib tug yawg uas txawj txawj ua neeb. Tiam sis mas los mus txog rau ob peb lub xyoos ntawd ces nws laus laus lawm, ces nws tsis ua neeb lawm thiab nws los kuj mus tsis tau liaj tau teb lawm. Ces muaj ib hnub ces tus yawg ntawd nws tseem rau rau taws hauv qhov cub ces ua cas txawm pheej hnov cov niag yau mas quaj zom zaws li ntag. Ces tus yawg ntawd mam li tawm mus nyob ntawm qhov rooj saib no, ua cas cov niag me nyuam es yuav mus muab ntsej muag pleev tej tug niag mas dab tuag tsis dab tuag ho dub nciab npaum nkaus li cov neeg lo ntshav los xwb. Thaum no ces tus yawg ntawd thiaj li muab cov me nyuam cov hlob ces cem tag ces hnub ntawd ib chim niam lawv txiv cov tub cov nyab lawv los txog ces tus yawg thiaj li mus qhia rau lawv, mus hais rau lawv ces cov hluas los lawv kuj ho tseem tsis ntseeg lawv cov laus thiab lauj. Mus hais li ntawd los cov hluas kuj ho txawm tsis quav ntsej li thiab. Ces yuav yog hais tias tus uas yog kiag tus laus ntawd nws cov tub nyab xwb mas nws thiaj hais tau xwb, ho me nyuam zej zog ces lawv yeej tseem ua lawv npaum li qub li. Ces thaum no ces pheej ua thiab ua ntag lauj, ces muaj ib zaug lawv mus de txiv quav qaib dub thiab ntag no na. Ces ua cas zaum ntawd ces lawv pheej muab ntsej muag pleev li ntawd no, lawv pheej sib hem sib hem ces ua ntsia pem tej tauv khaub no ua cas pom tej tug niag plaub hau ntev ntev tag kev ho ntsej muag mas phem phem npaum nkaus li cov neeg uas lawv cov uas lawv muab txiv quav qaib dub sib pleev ntawd lauj. Ces thaum no ces lawv sib tw quaj khiav los mus tsev lauj, koj los ntshai kuv, kuv los ntshai tus uas poj ntxoog ntawd lauj. Ces sib tw quaj los ces los mus txog rau lawv nram tsev nram no ces kiag tus yawg uas nws nyob zov tsev ntawd, nws ib tug xeeb ntxwv yog nws tus tub tus nyab, tus me nyuam kiag ntag, txawm cia li los mob ces tau ob hnub tseem kiag xwb ntag ces ua tom tom tag kev li ntag lauj. Ces nyob rau hmo ntawd los kuj yog lig tsis tsawg lawm thiab. Ces tus tub uas yog tus yawg ntawd tus tub los puas yog tus uas me nyuam mob mob ntawd nws txiv txawm tawm tuaj mus tso zis nraum zoov no, hmo ntawd mas muaj ntsis qaim hli ntsawv thiab ces ua cas nws ntsia ntawd mus rau lawm pub pem hauv zos no, cas zoo li muaj ob peb tug me nyuam yaus pheej ua si dub lug dub lug pem ntag. Thaum xub ces nws kuj ho txawm xav hais tias, ab, tej zaum yog me nyuam zej zog xwb, txawm rov qab nkag los hauv tsev lawm. Ib nyuag pliag ces twb lig tsaus lawm lauj, twb thaj tsam li ze ib tag hmo nyob lawm. Ces tus tub ntawd nws tus nyab thiaj li txawm zoo li dim dim si ces txawm taij tus tub ntawd hais tias kom nws coj ua nws tus nyab luag tawm tuaj mus tso zis. Ces nkawd ob niam txiv nkawd txawm tawm tuaj mus tso zis no ua cas ub zoo li cov me nyuam uas pheej tseem ua ua si pem yeej tseem nyob dub vog pem ntag. Thaum no ces tus tub ntawd thiaj li hais rau tus poj niam tias, ab, koj niam, ua cas ntuj teb tag hmo lig tag npaum no, leej twg cov me nyuam yeej tseem tuaj mus ua si pem ne? Ces nws thiaj li hais li ntawd tag rau tus poj niam ces tus poj niam hais tias, ab, tsis muaj dab tsi, tsaug tsaug zog seb mus pw. Ces nkawd ob niam txiv nkawd txawm rov qab nkag los hauv tsev lawm. Ces nkawd los mus txog ntua hauv tsev ces thaum ntawd mas lawv nyob cov niag tsev nruab xwb ces koj xauj sab nraud koj khoob tag kev koj yeej pom li. Ces nws txawm rov qab tsa taub hau xauj mus los puag sab nraum zoov, ntsia ntawd rau puag pem no ub ua cas zoo li yeej tseem pom ua si nrawb ntiag pem ntag. Ces nws thiaj li hais tias, cia kuv sim maj mam tawm tso mus xauj kiag mus saib ze ze seb yog leej twg cov me nyuam ua cas yuav mus ua si lig tas npaum li. Mas thaum ntawd los kuj ho tseem yog nyob hauv zos xwb thiab tiam sis rov rau sab qaum zos tsawv lawm. Ces nws thiaj li maj mam sawv ces yeej tsis nqa phom tsis nqa dab tsi li, tsis nqa tsau tsis nqa dab tsi li ces maj mam nyas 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 tuaj ntag. Ces ua cas tuaj mus ze zus ze zus ze zus no, cas pom tib co niag me nyuam plaub hau ntev ntev tas kev mas ua si kom av zom zaws ho pom ib tug uas nrog lawv ua ua si ntawd mas zoo thoob thoob li nws tus me nyuam uas mob mob nram tsev ntag. Ces ub thaum no ces nws ntshai lauj, cas kuv tus tub twb tseem nyob nws nram tsev ua cas es ib tug ntawd yuav mus thooj ua luaj li. Ces thaum no ces nws maj mam nyas nyas rov qab los mus tsev. Los mus txog lawm nram no ces nws mam li los mus tsa nws txiv, mam tsa tsa tau nws txiv sawv los ces nws txiv, nws mam li piav qhia rau nws txiv los yog tus yawg laus laus ntawd ces, ub, yog cov me nyuam no lawv tsis tsim txiaj ces ntshe yog poj ntxoog los coj tau lawv lauj. Ces hmo ntawd ces nkawd ob leeg xwb ces tsis pom qab ua cas ces thiaj pw hmo ntawd kaj ntug. Tag kis ces ub zoo li no los mas txhob mus liaj mus teb lawm, tso sawv daws yuav tau sib pab, cov kwv tij yuav tau sib pab daws qhov teeb meem no kom dhau tso. Ces los mus rau uas tag kis ntawd ces tus tub no thiaj li mus thov tau lawv ib tug hlob thiab ib tug txiv ntxawm tuaj. Ces lawv thiaj sib tham thiaj muab tej teeb meem los piav qhia rau tag thiab tus txiv yawg no los thiaj li muab lawv cem cem tag hais tias, kuv twb yeej hais rau nej lawm hais tias cov me nyuam kom tsis txhob muab pub tso tso mus pleev ua dog ua dig, nws tsis zoo saib li ntawd. Hais npaum li cas los nej pheej tsis ntseeg kuv ces nej pheej hais tias peb cov niag laus no, peb pheej tseem ntseeg raws li peb tiam nyob qub zej qub zog xwb. Mas tos lawv cov hluas thaum ntawd lawv ho hais li ntawd los peb cov hluas niam no los peb kuj yeej hais li no thiab, tsis hais peb Hmoob los yog hais neeg twg, ib tiam ces yeej coj tau ib nyuag txawv zog, ib tiam ces yeej coj tau ib nyuag txawv zog. Muaj tej yav uas tiam no lawv twb ho uas tseem siv li no, mus rau lawv tiam tom ntej lawv ho tsis siv li qhov uas yus siv no lawm, lawv ho ntseeg rau tej yam txawv dua yus qhov no lawm. No mas thiaj li pauv thiab pauv los ntau tiam thiab ntau tiam los ces tej kev cai dab qhuas ntawm peb Hmoob kuj ho muaj tej yam uas tau txawv deb lawm. Mas twb yeej vim yog ib leeg pauv ib qho, ib tiam pauv ib qho me me, ib tiam pauv ib qho me me los li no los. Ces thaum ntawd uas tus txiv yawg ntawd txawm hais li ntawd rau lawv cov hluas ces muab lawv cov hluas yws yws ib leeg ib nyuag los tag ces Hmo ntawd ntag los mus rau hnub ntawd thaum tsaus ntuj ntawd ces lawv cov kwv tij muaj li ob peb leeg lawv sib ua luag nyob ntag no na. Ces ub, hmo ntawd mas ub mas yeej tseem tom npaum nkaus li qub xwb. Nyob nyob ib chim tas kiag lub caij qub thaum uas tus tub thiab tus nyab nkawd sawv los tso zis ntag ces lawv tawm tuaj mus xauj pem hauv zos ntag no lauj. Ces ub, ua cas pom ua si nplawg ntias li nkawd hais tiag lauj. Ces thaum ntawd ces tus txiv yawg thiaj li ncaj qha pem nws lub twj neeb ces thiaj muab kiag tau ib rag niag hmoov pias thiab ib rag niag roj poob rau tus txiv ntxawm nqa. Ces tus txiv ntxawm ces yeej npaj hlawv raj uas roj npoob ntawd, ces phoom cov hmoov pias ntawd ho tus yawg ntawd ces ntaus nruas xwb ntag. Thaum ntawd ces lawv uas plaub txiv tub tuaj nkaus, tus yawg thiab tus hlob thiab tus txiv ntxawm thiab tus tub thiab. Ces ub, lawv nyas tuaj mus txog ntua pem cov uas pheej pom ua si dub vog pem ces ua cas hmo ntawd mas yeej qaim hli tsawv thiab ces lawv ntsia rau tod ces ub, ua cas hmo ntawd mas ua tsis yog muaj cov zoo li me nyuam yaus ntawd xwb ho pom tej tug niag mas txaij nraug kha nyob nrog cov me nyuam yaus ntawd ua si ntag no lauj. Tej tug mas loj tsis loj npaum nkaus cov uas las npua tsiab npaum nkaus ncaim nees xwb ntag. Ub, thaum no ces lawv peb tug uas nrog tus yawg tuaj ntawd ces ub, tsis tau luag lawm ntag lauj. Thaum ntawd ces tsis tshua tau luag zes tsau lawm, tsis tshua tau luag uas zes roj npoob lawm ces xam kev yuav khiav rov qab lawm xwb. Ces tus yawg ntawd thiaj li ua tiag ua tiag muab lawv yuam ces tam sim ntawd kiag ces lawv txhuam kiag uas ntais rau lub niag raj roj npoob ntawd cig nrov voog xwb ces hmoov pias ces nrov voog tam sim lauj. Ces thaum no ces cov hmoov pias mas cig loj heev thiab ces thaum ntawd ces twb tsis nco qab ntsia pom, twb pawv cov tsov thiab cov poj ntxoog ntawd tag lawm. Ces lawv twb xav hais tias lawv ua li ntawd ces ntshe cov tsov no yuav khiav deb lawm. Ces lawv ua li ntawd tag ces lawv txawm rov qab los mus nram tsev. Ces ua cas los mus nyob tau muaj thaj tsam peb plaub hmos kiag xwb ntag, ces lawv cov Hmoob uas nyob hauv lub zos hauv txawm muaj ib tug me nyuam tub tab tom muaj hnub nyoog thaj tsam li 11 12 xyoos kiag ntawd ntag, tab tom txawj txawj nce ntoo, txawm cia li mob ho heev pem tsev ntag. Ces thaum ntawd mob ceev ceev ces cia li nkees ceev ceev lauj. Ces lawv tuaj mus hu cov txiv neej tuaj mus hu zej zog mus sib ua luag mus zov. Mas peb Hmoob nyob rau yav ntuj thaum ub mas yog muaj ib lub tsev twg es muaj ib tug muaj mob tsis tau lawm nkees nkees mas cov kwv tij sawv daws thiab cov Hmoob nyob ib zej ib zog yuav tau sib pab tuaj mus zov tuaj mus nyob sib ntsauv ua ke txhawb siab rau lawv tsev neeg ntawd kom lawv lub tsev so. Ces lawv cov kwv tij ntawd uas nyob ib zej ib zog ntawd lawv thiaj li, cov txiv neej thiaj li mus sib pab zov pem uas lawv lub tsev pem ntag no lauj. Ces ua cas lawv zov zov ib chim thaj tsam li 10 moos tawm hnyo ntawd xwb ntag, cas nyob rau sab phab ntsa sab nraud kiag pem plag, txawm cia li pom sab phab ntsa qaij kiag, qaij kiag zoo li muaj neeg ib pem tuaj ntag no lauj. Ces ub, pheej hnov tsia nrov zawg nrov zawg pem ntag. Ces thaum no nyob rau hauv tsev hauv los yeej muaj cov txiv neej khov kho thiab. Thaum no ces lawv cov txiv neej hauv lawv thiaj li nqa hlo phom ces thiaj li tawm ceev nrooj tuaj mus saib sab pem kwj tsev pem li no, ub, tib tug tsov mas loj tsis loj ho ntev tsis ntev txaij nraug khav ntawd los mus nrhiav zoo li uas tej nyuj tej twm tej ntshe khaum nraub qaum los ua li cas pheej los mus nrhiav tej pob tsag av mas thaum uas tib nrhiav ntawd ces daim phab ntsa nruab pem ces yuav luag dhau los rau sab hauv no li ntag, pom zuav zog ntag. Ces thaum no ces lawv thiaj li nta hlo phom rau ces tib tsawg phom tam sim lauj. Ces thaum ntawd niag tsov los ho tig pob tw tuaj rau lawv xwb ces tuav tsis raug zoo ces teb tag nrho ntawd ces niag tsov cia li dhia khiav paub li lawm. Thaum no ces cov nyob hauv tsev hauv ces mam li ho sib tw tawm zom zaws tuaj mus saib sab nraum no ces mam nyias sib nthe nyias tias tsov twb los mus nyob pem kwj tse pem lawm ntag. Thaum no lawv mam li mus saib pem kwj tse mas tsuj hneev tsov loj laig hos, tus hneev tsov mas loj tsis loj li hos. Thaum uas lawv tua tus tsov ntawd tag ces yeej tsis pom tej ntawd los ntshav li. Ces thaum no ces pib pom tsov heev lawm tag lauj. Pom cov tsov ntawd ces koj yeej pom tuab ntws tuab ntws ntag, tiam sis mas koj tua ces yeej tsis raug yeej tsis pom ntshav li. Ces tom qab lawv sib ntsaus sib ntsaus ntawd ces lawv nrhiav nrhiav neeb nrhiav yaig ces lawv tus me nyuam ntawd zoo lawm. Ces twb ho dhau los thaj tsam li plaub tsib hnub tom qab no lawm, txawm muaj ib tug txiv neej Hmoob nyob rau uas lub zos hauv, lub npe hu ua Nchaiv no. Ces hnub ntawd mas Nchaiv poj niam thiab Nchaiv niam thiab Nchaiv tus muam lawv mus ev qos lawm. Ces Nchaiv txawm ev lub niag kawm thiab txawm nqa rab niag phom ces mus tos Nchaiv poj niam lawv no na, es mus theej lawv ib qho nyuag nra pem kev tso sib pab es ib leeg ib qho es thiaj li tsis hnyav hnyav. Ces Nchaiv txawm mus dhau plaws lawv lub ntug zos ntawd pem toj zog pem hauv zos pem toj zog uas nkag kiag hav zoov pem xwb ntag. Ces ua cas Nchaiv txawm hnov zoo li yuav tsw zoo li tsw pom sem los kuj tsis yog, ho yuav tsw zoo li tsw qab zib los kuj tsis yog ntag no lauj. Ces yeej txawv kiag lawm ntag. Tej laus thaum ub mas yog koj mus caj tej thaj chaw uas tsw txawv tsawv mas lawv mas lawv yeej xam ncig lees pem tej nram tej seb puas muaj tsiaj dab tsi li ntag no. Ces thaum no ces zoo li tsw txawv kiag lawm ces Nchaiv thiaj li xam ncig lees ib ncig ntawd ces ua cas nyob kiag ntawm Nchaiv ntawd pem toj zog ces muaj ib tsob niag ntoo vawg taus loj loj kheej lam pem ntag. Ces Nchaiv ntsia ntawd rau pem ces ua cas pheej pom zoo li dab tsi tib nplawm kiag dub lug, tib nplawm kiag dub lug no pem. Ces thaum ntawd Nchaiv mam li saib zoo zoo no, ua cas zoo li yog kwv tw tsiaj sav. Nchaiv mam li txav zog pem toj no mam li pom tshwm lub niag pob tw mas tib lub pob tw mas daj rhuv ho txaij dub nciab pem lauj. Ces thaum no ces Nchaiv saib zog tus pem ces yog tsov lawm lauj. Ces yuav khiav rov qab los ho ntshai tsam ces ib pliag yus khiav lawm yus twb nqa phom, es poj niam thiab yus niam thiab tus muam lawm ho tab tom los mus txog ntawd ces ntshe tsov yuav muab lawv tom ntawd thiab lauj. Ces thaum no ces Nchaiv thiaj txiav txim siab hais tias tam tseeb no yus twb nqa phom lawm, tua li ntag, tsis tua ib pliag yus khiav lawm ces uas ho yuav ua li cas rau lawv thiab lawv cov uas dhau kev los ntawd thiab. Ces Nchaiv thiaj li txav zog tom ntej ntag no na. Txav zog los sab tom uas hauv ntej kom pom lub taub hau ntag, ces Nchaiv txav zog los rau tom ntej zog tom no ces pom tshwm tib lub taub hau mos txaij nraug kha ho yeej tsis ntsia tuaj nram Nchaiv li, pheej ntsia tas zog rau lawv sab pem xwb. Ces Nchaiv thiaj li roo tua rau lub taub hau ntawd ntag no na. Rau ib ncaj rau ces tib teb rau ces ua cas pom cag ntoo txaws lug pem xwb. Thaum ntawd ces cia li pom tus tsov ntawd ces tib laig ntawd rau pem xwb ces pawv tsis pom li lawm. Thaum no ces Nchaiv mam li tsw tsw tau phom ces Nchaiv mam li sawv mus saib ntawd, tib lub chaw mas loj tsis loj du lug ntawd xwb. Thaum no mas Nchaiv mas tshee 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 li xwb ntag. Ces Nchaiv thiaj li mam rov qab los kiag nram kev nram no ces mam li taug kev ntawd mus ib nyuag qhov tom ntej zog xwb. Ces twb ho ntsib Nchaiv niam thiab Nchaiv poj niam lawv los txog tod lawm. Ces lawv, thaum uas Nchaiv tua phom ntawd los lawv twb yeej hnov thiab ces lawv txawm nug Nchaiv zom zaws hais tias koj tua dab tsi, puas yog koj tua phom nrad ces Nchaiv yeej tsis qhia lawv li. Nchaiv cia li uas theej kiag lawv cov nra xwb ces lawv rov qab ev los mus tsev lawm. Los mus txog nram tsev nram no ces Nchaiv mam li qhia rau lawv sawv daws. Ces ub tom qab kiag thaum uas Nchaiv tua tus tsov ntawd tag xwb ces txawm cia li muaj ib tug txiv neej Hmoob nyob hauv lawv lub zos hauv txawm cia li mob ntawd nthav ces txawm cia li tuag lawm ntag. Ces ub, dhau plaws ntawd los ces yog hais tias tsis pom tsov mas kuj tsis luaj twg, ho yog koj pom kiag ib tug tsov qhov twg es koj tua kiag lawm es yeej tsis pom raug yeej tsis pom los ntshav li mas dhau ntawd los ces tsis dhau peb lub hlis ces yuav tsum muaj neeg tuag li xwb ntag. Ces twb ua li ntawd tau los muaj thaj tsam peb lub xyoos nkaus lawm. Ces thaum no ces tsis pom qab ua cas ces cov Hmoob uas nyob ib zej ib zog hauv lawv tsis kam nyob lawm lauj, lawv yuav khiav ces tab tom thaum ntawd ho muaj ob niam txiv cog ntawd ho khiav puag pem zos cog, paub hais tias muaj Hmoob nyob rau cheeb tsam ntawd ces nkawd ho khiav puag pem zos cog los mus nyob nrog cov Hmoob ntawd. Ces ho zoo rau qhov uas tus cog ntawm no nws txawj khawv koob txawj ntau yam na, ces nkawd thiaj li los mus txog rau ntawm uas lub zos ntawd ces ua cas nkawd nyuam qhuav los mus nyob tau ntshe muaj thaj tsam li peb plaub hnub ntawd xwb ces cov neeg zej zog hauv twb uas nyias npaj nyias ho twb sau nra zom zaws yuav khiav lawm ces ob niag txiv cog no thiaj mam nug lawv. Ob niag txiv cog no mas lam yog cog xwb paub paub lus Hmoob tas kev li. Ces nkawd thiaj uas ob niag txiv cog no thiaj mam nug lawv ces lawv hais tias nyob rau lawv lub zos hauv mas mus muab tsov tas kev li, mas yog yus tau tua tsov lawm mas yuav tsum tuag neeg xwb xwb li ntag. Ces lawv nyob tsis taus lawv yuav khiav lawm. Thaum no ces ob niam txiv cog no los nkawd yeej nyiam lub zos Hmoob ntawd, yeej nyiam tej av ntawd thiab, tiam sis mas lawv lub zos cog ntawd nyob deb deb ces nkawd thiaj li los mus nrog cov Hmoob hauv nyob ces yog tias cov Hmoob ho khiav tag lawm no ces nkawd ho yuav tsis tau luag lawm thiab. Ces thaum uas cov Hmoob ntawd lawv piav piav li ntawd rau ob niam txiv cog ntawd tag ces tus uas txiv thiaj li hais rau cov Hmoob ntawd tias yog li ko xwb mas tsis ntshai, li ko xwb kuv pab nej tau kawg. Ces ob niam txiv cog ntawd thiaj li los mus cheem cheem cov Hmoob ntawd ces lawv thiaj nyob. Ces twb uas nim no thaum uas ob niam txiv cog ntawd los mus nyob los mus cheem lawv ntawd tau ntshe twb thaj tsam li rau xya hnub mus rau kaum tawm hnub tom qab thaum uas ntawd los lawm. Ces ob niam txiv cog no tus txiv thiaj li mam mus hais rau cov txiv neej Hmoob hauv, mas nws yeej tsis qhia hais tias kom coj nws mus es nws yuav mus tua tsov li no na. Nws tsuas mus hais rau cov uas txiv neej Hmoob hauv hais tias los txog ib zaug lub zos hauv ntxim ntxim muaj nas muaj noog li, es kom cov txiv neej lawv coj uas mus yos hav zoov ib zaug, lawv twb ho los mus nyob ntev hauv lub zos hauv ces lawv pom qab es kom lawv coj mus yos hav zoov ib zaug. Ces nws txawm tuaj mus yaum li no rau lawv. Ces thaum ntawd mas cov niag Hmoob hauv mas lawv twb yeej ntshai tsov heev lawm ces tsis muaj tus kam mus yos hav zoov li ntag. Ces thiaj tshuav ib tug yawg uas yawg Npliaj Pov no, nws cia li hais tias, uas koj nyuam qhuav los txog koj ho hais ib zaug lawm, lawv ho tsis kam mus los kuv thiab uas kuv tus vauv mam li coj koj mus. Ces tus yawg Npliaj Pov no thiab uas nim no nws tus vauv thiab tus txiv cog tus yawg cog ntawd, lawv thiaj li mus yos hav zoov no na. Ua cas thaum xub mas hais tias tus yawg Npliaj Pov no yuav coj tus yawg cog ntawd kev no, tiam sis ua cas mus mus ib nyuag pliag dhau lawv lub zos ntawd ces tus yawg cog ntawd hais tias cia nws ua ntej, ces nws coj lawv kev. Cas twb hais tias tuaj mus yos hav zoov no, tus yawg cog no ho coj lawv ncaj nraim mus pw hauv plawv teb xwb. Thaum no mas ob txiv tub ntawd nkawd yeej tsis paub hais tias tus yawg cog no nws yuav ua nws zaj. Ces lawv mus pw hauv plawv teb do dus xwb ces ob txiv tub no hais rau tus txiv cog ntawd tias ua cas peb twb tuaj mus yos hav zoov es peb tuaj mus pw hauv plawv teb no xwb es peb puas tau tua tsiaj? Txawm hais li no rau nws ces nws txawm hais tias yeej yuav mus ntag tiam sis mas twb ho tuaj txog ib zaug lawm ces yos ntawm tej no tso seb puas muaj tsiaj li cas mam li mus. Ces tus uas cog no thiaj li txawm hais li no rau Npliaj Pov ces lawv pw ntawd ntag. Ua cas Npliaj Pov thiab Npliaj Pov tus vauv nkawd Mus yos raws tej qab teb ntug teb ntawd mas yeej tsis muaj ib tug tsiaj dab tsi li, do dus xwb. Nruab hnub ces mus ces yeej tsis muaj nas txheeb nas cua li, rau qhov tej ntawd ces Hmoob tej teb xwb ces rog rog tag kev. Ces Npliaj Pov nkawd ob txiv tub nkawd mus yos yeej tsis ntsib ib tug tsiaj dab tsi li. Tiam sis mas ua cas tus yawg co ntawd es nws twb hais tias tuaj mus yos hav zoov no es nws yeej tsis mus yos li, tos Npliaj Pov nkawd ob txiv tub mus yos xwb. Ces ib chim dag mus na, Npliaj Pov nkawd ob txiv tub nkawd twb mus yos twb tsis ntsib tsiaj dab tsi, twb rov qab los mus nram tsev, los mus ntawm uas lawv tsev teb lawm. Ua cas ib chim thaj tsam li uas lawv noj hmo tag nrho xwb ntag ces tus yawg co no mam li tawm mus no na. Ces qhov no mas kuv yuav muab piav txog ntawm uas qhov uas tus yawg co ntawd mus ntawd. Rau tom qab ho kuv yuav muab piav qhov uas ob txiv tub no nkawd yeej tsis paub dab tsi li es tos nco ces tus yawg co ntawd los ces cia li tau li ntawd xwb. Ces kuv uas yuav muab piav li ntawd. Ces ua cas tsaus ntuj ntawd xwb ces niag yawg co ntawd txawm nqa rab niag phom, ces txawm tawm mus lawm lauj, tawm rawv ib teg niag tsau mus xwb. Ces ob txiv tub no txawm xav tias tej zaum nws taws niag tsau ntawd xwb ces ntshe nws mus tawm rooj li cas xwb, mus plob sab li cas xwb. Ces nkawd txawm thab niam kav liam, thab niam ua niam no nrog niag yawg co ntawd mus li. Ua cas nyuam qhuav taws taws tus tsau ntawd mus ploj ib nyuag pliag tod xwb ces cas txawm hnov phom nrov tod ntag no na. Ces tib pliag xwb ces txawm pom tus yawg co ntawd nqa tau plaub sab tes taw tsov mas loj tsis loj los tso nrov poog ntawm txaj ntag. Ces thaum no ces nkawd ob txiv tub ntawd mas saib no ub yog tej taw tsov tiag tiag ntag. Ces thaum no tus yawg co no cia li hais kom nkawd mus ev nqaij xwb. Ces thaum uas lawv mus ev tau nqaij los mus txog rau lawv tom chaw tom no ces mam los mus sib tham ces tus yawg co no mam li los piav qhia hais tias thaum uas tus yawg co yaum nkawd tuaj nram zos tuaj ces twb yog tus yawg co no txhob txwm coj nkawd tuaj es tuaj tua tus tsov no xwb ntag. Ces tus yawg co no nws piav rau nkawd mas thaum uas nws taws kiag tes tsau ntawd mus txog ntua tom ntug teb, tus tsau ntawd ploj ntais lawm mas tsis yog nws ploj rau hauv ntug teb lawm. Nws muab tes tsau ntawd tua kiag rau tom ntug teb xwb ces nws nyob rau tod ntag. Nyob rau tod mas nws muaj ib zaj khawv koob mas, zaj khawv koob no mas yog koj txheev rau tus tsiaj dab tsi lawm ces tus tsiaj ntawd yuav tsum tuaj li xwb, yog hais tias muaj tus tsiaj ntawd nyob ze ib cheeb tsam ntawd. Ces thaum no ces tus yawg co no thiaj li txheev rau tus tsov ntawd no na. Ces ua ntej ntawd mas nws yeej paub thiab nws yeej saib ntsuas xyab pom hais tias tus tsov ntawd mas nyob ib cheeb tsam ntawd ntag. Ces nws thiaj li ua nim no kom nkawd ob txiv tub coj nws tuaj rau ntawd. Ces nws mus txog ntua rau tod muab tes tsau tua kiag xwb ces nws thiaj li txheev tsuag tsuag zaj khawv koob ntawd. Ces thaum uas tus tsov tuaj los yeej tsaus ntuj tsaus teb nti xwb thiab, yus yeej tsis tsom teeb li ntag. Mas tsis hais thaum uas yus ua rau tus tsov los yog ua rau tus tsiaj dab tsi li, thaum tus tsiaj koj ua rau ntawd nws tuaj ze ze lawm mas zoo li koj ib ce kub tag kev thiab zoo li uas yuav tshee li lawm ntag. Ces thaum ntawd ces yog thaum tus tsiaj ntawd tuaj ze ze koj lawm, mas txhua txhua zaus tus tsiaj ntawd yuav tsum tuaj tom koj hauv ntej tuaj xwb xwb li. Thaum ntawd ces koj cia li tsom kiag teeb rau tam sim xwb ces tua li xwb ntag, npaj phom thiaj zoo zoo ces tsom teeb ces tua li xwb. Ces tus yawg co no mas nws txawj zaj khawv koob no ces thaum uas luag tuaj nim no nrhiav yus, yam li yus yog tus tsiaj uas me tshaj luag lawm no mas luag yuav tsis ceev faj tias yus yuav ua tau li cas rau luag. Mas tus uas nim no txiv yawg co no mas nws zaj khawv koob no mas nws hais tias koj ua li ntawd ces yog ua tam li yus thov tus tsov ntawd no na, yus thov tus tsiaj ntawd. Tiam sis mas yus thov nyob rau zaj khawv koob ntawd ces thaum tus tsiaj ntawd tuaj ces muab piv txwv kiag li yus ua nyob rau saum uas neej saum no, tas li uas yus mus thov lwm tus no xav ces yeej yog yus yog tus uas kho taub hau mus lawm ces yus yuav tsum yog tus muaj lub dag lub zog yau zog, yau tshaj tus ntawd ces yus thiaj mus thov kev pab ntawm no. Ces tus uas txiv yawg Cos no zaj khawv koob mas nws ua mus mas tsis yog ua mus kom nim no yuav zoo li peb Hmoob tej laus tej niam tej txiv tej khawv koob es yuav mus deev kom tau tus tsov ntawd lub siab, xws li yog kev nkauj kev nraug pom los yog ua lwm yam. Mas tus txiv yawg Cos no zaj no mas nws yog ua mus thov ntag es kom yus yog uas nim no tus uas muaj lub zog yau tshaj ces thaum luag tuaj ces luag yuav tuaj zoo li tus muaj fwv cheej ces luag yuav tsis nco hais tias yus yuav ua tau phem li cas rau luag. Ces yog koj muaj riam muaj phom ntawd ces koj yeej tua tau li ntag no, tsis hais tus tsiaj yuav muaj fwv cheej, tus tsiaj yuav ua nim no khoom npaum li cas los yeej tua tau li ntag. No mas ib tsoom mloog sawv daws, zaj dab neeg no kuj yog ib zaj uas hais tau txaus ntshai thiab muaj tseeb kawg nkaus li, tiam sis mas kuv ces tsis tshua muaj sij hawm, txeeb tau lub niag sij hawm tsawg tsawg los mus tham xwb ces zaj dab neeg lub ntsiab lus uas yus hnov tej laus lawv tham mas yog ib zaj dab neeg uas zoo tag kev li. Tiam sis kuv muab coj los tham ces tham maj maj rawm rawm, ces ntshe kuv twb ho tham tsis tau zoo li kuv tau hnov los ntawm cov laus thiab. Txawm li cas los xij kuv thov nej cov ua niam ua txiv, nej tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nej ho zam lub txim pub yog hais tias qhov twg kuv ho tham tsis zoo los peb sawv daws mam li ho sib kho sib sau ntaub sau ntawv sib qhia es mam li ho pauv ib qho rau ib qho kom tsuas muaj zoo zuj zus xwb. Es kuv zoo siab uas hnub no nej sawv daws tseem tig tuaj koom kuv thaum lub hauv paus los txog rau lub ntsis no thiab. Es peb sawv daws peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm sab. Nyob zoo rau nej sawv daws.